فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa na karnde ɲaana muminunun kamma. A wa na karnde ɲaana muminunun kamma, i ga da me soxi munafiqinun ɲa di digamu hilli kamma. Hotini o ni kari, hotini xa maxi kari. A ti mani ni a xa kundanŋa ni muminunu jama. Ku munafiqinu xibaren di, a xa ga ɲa jamanu hilli. Alla nda kuraga ni sagandi, أركسهم، a mana ni ردهم وأوقعهم في الخطأ. Alla ndi sagandi, ni rondi dan kendi. Ti kebe ga da golli, i kuteyin sababun ŋa, fare ɲamari xannen ŋa. Zaid bun Sabiti da ko, faren ŋa salawatullahi wa salamuhu alayhi, a bugu da hudi gajaŋe. A ga bugu da soro yogonu ga bugu da i munafiqinu i sage, i bakken palle. Mais ku munafiqinu benu ga sage, faren sahabaru ɲa jamanu hilli. Yogonu ŋa tini o na ku kari. Yogonu ŋa tini ayi o maxi kari, muminunu ɲa ni. Alla xusa aya ke yanqandi, inkaran na karnde yiran ke soxi yera. A ti, فما لكم في المنافقين فئتين. Faren di salawatullahi wa salamuhu alayhi, إنها طيبة. Madina a senne ɲa ni, Madina silsile ɲa ni a senne. وإنها تنفي الخبث. Madina na ho buren xatana bakkanon ŋa, كما ينفي الكير خبث الحديد. Xo tuntun ga mexen binnen po buren xatana moxo be. أتريدون أن تهدوا من أضل الله. Istifhamun peti, a wa ga ti هل تريدون. Yala wo, a kun ŋa munda xa na sere kanda, Alla ga da ke be sankundi ya ba. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Alla ga na i kome su sankundini, an ke lanta kitene kille ken da katta kande ŋa xadi. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. I kun na ti axa ga n kafiraxunu, xomi i kun ga kafiraxu moxo be, ken biren ke ta xa na ɲa axa su ga n bana, axa su ga n ɲera. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. Xa maxa ragandi gelli kuwa menjanŋu, xa maxa ragandi gelli ya bisiyano xa ga bisini axa hinun ŋa. Mi ga n daga ferego Alla killen di. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم. Gelli i ga na i keta, i ga na hi halle koy, xa di raga, a da xa ni kari, noxu su, axa ga hesiyano ŋa ni, maxa ga di kitano ŋa ni. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Xa maxa ragandi gelli kun ŋa, bisana do demandana, wura xa maxa ɲa bisa lemmoyi. Axa maxa deme muriti Alla xonnon kamma, madama i ga ke ŋali haladi. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. A halle Allahu subhanahu wa ta'ala istisna'un dabari. A na soro yogono takken bagari. A ga nta soro benu ga kiɲene katta soro tananu. Lahidun ga xa do kun naxa. Ma ke he i ra xa yi. I sondo mullixi. Nanti na xa kun gaja. Mini soron gaja. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. A ga liŋi Alla danŋa ni, gencinŋa ni selle tindaxay, naxa ni waraxay, i naxa gaja. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Gelli ga na sure bakka xa yi, i ma xa gaja, i da suluhu ɲa wara katta xa yi, Alla ma ɲaŋundi a xa danŋa ni kun kamma kille kati gajaŋen ŋa de. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. A ga soro tananu ɲini, kun ŋa munda i na xa dunteŋaxu, i na kili taxen kita xa kumbanŋen ŋa. I ya munda xadi i na dunteŋaxu ɲa i soron xa, i na kili taxen kita i soron xa banŋe. Bire wo bire i ga na kun cagandi katta fitina. Fitina ke ŋa ni silaminun gajaŋe. أركسوا, i ni ɲaŋundi, meni sagandi kendi xadi. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Gelli i ma sure bakka xa kun ŋa, a do i ma suluhu ŋara katta xa yi, a do i mi kittun tigi ta xa gajaŋen maxa, a xa ni daga kaccun ŋa, a da xa ni kari, noxu su a xa ga hesiyanu maxa ga di kitanun ŋa ni. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. A ga dan ke ɲa ni o ɲaŋundi, a ga danŋa ni kun kamma huja bangante kati gajaŋen ŋa. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. An ta xa ba mumini da, a ni me muminin kari, a ga nta futunde bane bane. Ken ga hege kille suntuna daga karni. Allahu subhanahu wa ta'ala a ta nta gemme mumini danŋa ni. A ni yaxi muminin kari ti kille su, gelli killu ma hutunde de. Awa hadisen noxondi, sere misilimen poren ŋa nta telle an na bagandi. Ken ga xo na sere misilimen kara nta telle. Kebe ga tini la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A ga nta hinu sikki banan be. A ga na sere kari, i ga ma yanpa maxa. A do a yaxi halla ga na jeni, sadi a ŋa na ga sikki noxu be. A da ga murti bakka silamaxun di. Silamin ke la na kallati bane ku sikki ya di. Ku sikki ga he silami wa xawa, an nan men silamin ka dunanun pitanay. Sage ku sikki me ga na hari ɲa. Population nta ɲaana de. Nanti ya seren da seren kari. O ga n daga o na kari, ken na ho kappa hinga de. Sere njene a yaxi halle ku an da kari, ayi. Ke na katta i manka xore ma a na yibu. A ga ni i ga ma sigi tay, Alla ni ya tirindini. Xa sha'abu, an ke ni mare huwa, an ke nta ke sariya sigindi de. Hari kebe ga ɲaana kundu, ke na katta jamaane gouvernement ma Umar ndana katta ke ɲa, ke na ga ti illa khata. A ra nta gemme muminin ŋa. A ni me muminin kari ma hutunde bane. I na ke xilli istisna munqati. An ga ti jaa nasu illa al-himara. Bawni hare ke, a ro soro kunta none. Malika an sujudi, A su illa Iblisa, xa Iblisa. Bon, Iblisa heti maliki ay. Digan caxanten. Yo, ken me ɲani ke. Kille susu hera ga karni. Xa futunden killen bane. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Sere be ga na mumini kari khata'a futunde. Ken bire karindana ke xanne forondinŋa kamma. Xanne be ga ni mumini. A do diya. Kini foni ken diya. Katta kari ho ke dunkonunŋa. A ga nta i ga na yampa. I ti kuni wajibunu hilliyayi fi qatl khata. Futunden kallendi. I hilli bane ni kafara. A ga ra ke junubu xore be dabari, hade futunde ɲagani, junubu xore na muminin kari. A na kafara bagani. Ken xanne horonde, a sartini a na ɲa mumini ɲa. Kafiri horonden ta wasene kenŋa. Jumhurun ga ra hibe ko xadi, a ga xanne kebe forono, a ga ɲa misilimen ke ŋa ta, ken poronde ŋa sahana, a ga na ɲa lemine yo, a ga ɲa xilise yiwa, xa muminin ke ɲani, misilime ɲani, a ga na ken poro ke ŋa wasene. Hillandin ni diya, a ga kinni kari ho ke dunkonunŋa. Kebe ga karindana ke naxa, a do kari ho ke dunkonu naxa, faraxa do yi, ho be gari hiri, an gari nan ke sere kari. Ke diya xa, a wajabini karindana ke, a fabankanɲa. An ta wajabini karindana ke na burendi de, bawoni futunde ɲani. Futundi kalle ɲagani, ho ga na fabankayi, kuɲera bere tana, na dema ke yi de. Xonta tini a yimme a na bagandini de. Xa bane illa an yasaddaqu, a ga nti i ga na yampa. Diya ke wajabiniya, karindana ke ya, a ga nta i ga ti yampa diyan xadi, ken birenŋa fala tajib. An ta xa wajabini. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. Gella gara kebe kari a ga na ɲa geta sorowa. Kunni xonne ɲayi. Aduwi. A ga kundanŋani xoyi, a soro ku heti, awa misilimoyi. Awa xa yimme a ni mumini. Karindana ŋa na xanniya horono mumini, yoga diya nta kundanŋani. Karindana ke na xanne horota, ho honta i ken ga he. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله، فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. Gelli ke ta ga na ɲa soro wa yi, lahidu ɲaana a ga do kun naxa. Nan ta xa maxa me gaja, a yimme ni mumini ɲa, xa soro kuni lahidun soro ɲa. A diyan ni kini hoyi katta ken dun konu ŋa ri. A do xanne foronde mumini ga ni. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. Sere be ga na yi ke ta ma ho kita ga xanne forono, xasu hilli sume ɲaana kamma, i batun tonga meyi, awa an ta hari kota bane minni naxa. A ga na kota bane minni naxa watte he, ma yaxare ga na yi irisu he, xaraxa he, a yille na joppana. متتابعين. Ke kundu, ke ni tubu ɲa ga giri Allah. وكان الله عليما حكيما. Alla ɲa leni kituwanayi, Alla ɲa xadi gemundindana ma ɲa kitanayi. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Sere wo sere ga na yi mumini karni. من اسم موصول للعموم. Seren da mbencu, yugo yaxare, i be ga na mumini kari. Halun paxadi متعمدا. Dute a na ga ne ra dut kada xenciya futunde he. Ken kaman tugaren ni jahannaba imbe ɲa. Duma a na ga ni imbe ke di fiha. Alla butu a kamma. A do Alla da langa. Alla taxundinda dangani yangan xaten ŋa a xore ga ni. Ke xa hay gongondo xoto xote ɲa. Sere su ga na ke junubun ta xore da, ke junubu xore dabari na muminin kari. A kaman tugaren ni jahannaba imbe ɲa. Jumhurun ga kebe kamma tuwanon di, tuwanon jumhuru nanti. Gelli ke ummatonu salafun do khalafun cu. Muminin kallana, o na ti Alla ga no tangay. A kari halle a ga na nimisa ga tubi, a tubu ŋa rage a do Alla naxa. A ga na tubi a ga sage kata Alla, a ga ra ho siren golli. Alla ba ho buruku faraxun dangani ho sirey. A na kari ho ke xa, a na ho kina xa laxara kota kebe ga duŋenayi, ke ga ra bondi yonkincu. Jumhur na ke ya ka. Wa Alla da kenku. Soro benu ga nta ho xilli kappa Alla yi. Ma ga daga na ti إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. I ti tuwanon ti وهذا عام في جميع الذنوب. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Keni fologonte ɲa, junubu su komen ga ra dabari an ga tubi bakari, a kafiraxu, a hilla kappe, a sikka, a munafaxaxu, a sere kalle, a fasixaxu, كل من تاب من أي ذلك تاب الله عليه. Ku fofo komen ga ɲi dabariniya. A ga nimisi kota kebe a ga tubi, Alla na tubu lagana bane. Alla an da ko noxu tana, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ke aya ga ni amu ɲa yi, junubun su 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 hilla kappen ga he, تحت مشيئة الله. So tanga tubi ke. Yan jumhurun ga kebe ken kamma, a ga na tubi, a tubu lagene. Ti Ibn Abbas an ti hala ga na tubi, e muminin kallana Alla nta tubu ragana. Naam, araba ɲini, awa ma ga kalla giri ken kamma, xoni a ga ra ko. Xa araba ɲini, a wulla gare ma giri ken kamma, mi والله أعلم. Xa jumhurun xoninta nan ken kamma. Ma ke Ibn Abbas a digame ke fasaren niya, a ga ti Alla ga na a tugadeni jahannaba yi, toxo mi a yama yan xa ga ra ke buruxi, i ta tugadeni jahannaba, gella Alla ga na tugataya. Alla ga ma tugataya. على كل حال, a ga na tubi ke, a tubu lagene bane. Naam. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. Ke aya yan xa ɲimme sababun ga kite hobe di, igo ni كان في غنيمته. Igo ke ɲi tammi sabu sunu ɲa naxa. Misilimon xusale ga tammi su ku naxa. A ti misilimon dangani, "Assalamu alaikum." I da kari. I da tammi su ŋutu. Alla yanqandini aya ke i do kiya. Mumininu jama. Xa maxa ti seren dangani, ke be ga ta ga da assalamu alaikum, xa maxa ta ra an peti muminiya. A ga kunga murunde ɲana, duna karaɲo ke ma duna nabure, na nabure kutu. Awa Alla noxon ŋa maganim kathira. Loxo loxo nabure gabe. Ke be ga Alla noxu. Ken ɲa paso a ga ngora ke nabure ke be wutu. A ga kungara na nabure wutu be na a ga gari wutu de. Ke be ga a ga da Alla banŋe. Ken ɲa paso ke. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا. Kundu ɲa ni a ga kun xayi me ɲi kundu a mine. Alla honnan ciraxu a ga kamma wori a ga kun xayi me ɲi a ga ga huqu ta ga muminaxu ɲa yi. Xoyi ke na ga na ga huqu ti muminaxu ŋa moxo be. Alla honnan ciraxu a ga kamma. Xa sabati. Fatabayyanu. Xa sabati ya xa maxa jo. Seren ga tanda assalamu alaikum. Maxa jo a karni. Ayin kuro siya hilama hona bangayi. Ke be ga koyini a da ke ko kanniyayi. Xa ma ko silamaxu yi, an na ke tu. Xa tanda assalamu alaikum, tanna ko sata kanu, an na kari. Xa maxa ke ɲa. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Bawoni Alla ke ɲa tuwana ti ke be a ga gollini. Ke ni gongondo xote xote ɲa yi. Ti ko men ga fofo ɲa Alla tu. A mumini ŋa na ke bane hay. A nga fofo ɲa Alla tu. A tuwa ko ke ga mana arnan tuga tayya. Ke ni gongo ɲa de. Ma du ŋa Alla soxini de. An ga soron na gawo. An bane wo. Mire ke ya. Alla ya ga ɲi ŋa. Nga kebe kono. Nga kebe dabarni. A tuwa ko ŋa di. Maxa sima da xafu. Tugandi kota ɲa mari. Xarini xade. Ke a yani gongondo xote ɲa yi koy. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Taxanon tanɲerno. القاعدون جمع مذكر سالم. Taxano kuran tanɲerno. Gelli muminunu ŋa. Ke aya ga yanqa, a bane a ɲanqa kundu. Faren ŋa صلوات الله وسلامه عليه. Ala Isa handanan xiri Zaid bun Thabit, a ta na saha. لا يستوي القاعدون من المؤمنين. Abdullah ibn Maktum ri, فشكا ضرارته. A ri hinkunŋa, a da koyi faren ŋa. A ba ti ke aya yanqa. Ku benu ga taxu, a do ku benu ga jaharu inta ɲerno. Nke xa hay ɲaxen ta hoyi. Ke bane yanqina nanti غير أولي الضرر. Ha. Ke bane le yanqina. Nanti lonjuru gumu, kun ta xenta taxe kere de. Ho be ga finku gi be yi. Jogoniye ga sere be yi. Watte ga sere be yi. Amma silahanda kita. Mamma setu ho kita. غير أولي الضرر. A, ku ta xenta. A ga won taxanu lanta ɲerno. I do jahadun Qur'ano. Alla killen di, ku be ga na jahadu ɲa, ti naburun ŋa, a do yonkinun ŋa, darura ga nta taxano ku benu. Ken be ga na taxano ŋa ti darura ŋa, a na kun ta ken baga. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Alla na jahadun Qur'anun paso ti naburun ŋa, a do yonkinun ŋa taxanun kamma daraja gabe, baraji gabe. وكلا وعد الله الحسنى. Xa su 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 taxano ku, jahadun Qur'ano ku, Alla a su ke ɲini arjanna, me xa jahadun Qur'ano ku baraji ŋi kane no ŋon. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Alla da jahadin Qur'anun paso taxanon kamma baraji a xoore ma deregani. درجات منه ومغفرة ورحمة. Daraja gabe gabe gelli Alla, a do xafariye, a do neema do hinne. وكان الله غفورا رحيما. Alla ɲa xafarindana, a ɲa hinnana. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم. Soro benu ma komo benu, malaikanu ngi yonkilla gana, malaikanu ngi fatindini. Kendi manga du toɲanda nogoni ga taxu kafirinu naxa i ma herego. Malaikanun ti dangani, axa kuɲi mani xayi, axa gama herego. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. I ti malaikanun dangani, o kuɲi lampunto wa ŋiɲendi. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Malaikanun ti da yala wo, Alla ŋiɲe ke ma ɲa fo xoore a yuruwante, a ga na feregoye ɲa noxondi ba. فأولئك مأواهم جهنم. Kun kama nuwani taxurangani jahannama yimben baniya. وساءت مصيرا. Jahannaba yimben a bono lagar no xuwayi dangani. Na basa dariti. Soro yogonu ɲi Makkanko. I silamaxu. I ɲi huquti silamaxu ɲa. Hilla kaparundi bagandi Badri kota, bori kun maxa misilimoye. Tindaga misilimon gaja. Badri gajangen kota. I da kun ɲogonun kari. Kappa hilla kappanu kuyi. Misilimo kuti keta, kuɲi o kappalle moɲa, misilimo ɲa, i da ku force yani bagandi. I da istighfaru ɲi nanti Alla ga na yampi maxa. Aya ke xosa yanqa. Soro benu, malaikanu ngi fatini. Zalimi, a hay, e ba i da nunu ɲaxenundi. ظالمين أنفسهم. A wo siɲa mudafu nga kata anfus ke, nunu ɲere. Bon, ken biren ŋa aya ke yanqa. Awa, i da saha nda ɲa kata ku biren ŋa toxo, misilimo benu ga toxono. I da ke aya saha katiya. Anti lo njurun ti maxa de. O ken bire, kun ɲa bugu keta. Hari kun lampunto beri gano keta de. I bugu. Illa kapanu legiya. I da fitina ɲimme muri maxa. Bon, i ma duŋe. Naam. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون، لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. Ke ga hay lonjuru ɲa ga giri Alla yi ku dangani ku binu ga ma hergo. Ala ho benu takken bagadi nanti kun lonjurun toɲa. A ga nta lampunto ke ligu xoronŋa, a do yaxarunŋa, a do lemina buccunnunŋa, i ra nta katunu hila hoho pala i ra ga bakki kahirun maxa, i ra nta kandene kille xa yi katta heregoyenŋa, ye ku kun takkenta de. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. Alla sa, Alla yanpana kun maxa ke. Alla yanpana kun maxa. وكان الله غفورا رحيما. Alla ɲa yanpana xoore, a ɲa xafarindana. وكان الله عفوا غفورا. Alla ɲa yanpana xoore, xafarindana. جزاكم الله خيرا.